Hei! Berhenti lo! Dumbrang kedambreng aja lo masuk kampung gue. Kalau masuk beri salam dong, Bang. Bang, maaf maaf kata bang. Bukannya saya kagak mau beri salam, bang. Saya pengen ucapin, abang udah nyerocos aja kayak mercon. Ah, beda, bang. Kalau emang kedatangan saya, ame rombongan kagak berkenan di hati abang, beda, bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang berigame. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudari di depan? Eh, rombongan besan laki baru nyampe. Tukang jamu angkinnya kenceng, Bang. Kon pedang dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan calon besan laki baru datang. Tolong, bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gua bantu lu buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk jalan Asrabi Jati Baru kudu permisi, bukan begitu, Bang? Ah. Oh, jadi pakai permisi sekali, bang. Jelas, Bang. Bang, narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bukan gitu, bang? Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Maksudnya? Kagak salah nih rombongan datang kemari untuk apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Pok Vini yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Abdullah beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Pok Vini yang cakep. Opini yang cakep. Iya. Eh, ikan gabus, ikan rawe di Murune sono banyak epangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya, Popini di sini ada tiga. Tiga. Iya. Bang Abdullah, katanya Pok Vini ada tiga. Satu. Ah. Cuma satu. Eh, dia mah datang ngelancong kemarin cuma seminggu sekali. Ono, Iya. ini yang jaga toko di Tanah Abang, umurnya 60 tahun. Yang masih muda. Yang masih muda. Ah, iya. Nih, di belakang Oh, Bapak rumahnya. Jati ada. Iya, rumahnya. Ini baru aja lulus SD. Eh, yang sekarang Pok Vini yang jadi pengantin. Namanya, nama bapaknya siapa lu? Nama papenya. Eh, gue nanya. Nah, tanya dulu. Bang Abdullah, mohon maaf. Babe dari Pok Vini siapa ya, Bang Abdullah? Yang kencang, Bang Ab. Nah, dengar. Eh, pengantin lo orangnya gagah, keker. Wah, kayak Satpol PP suaranya kecil kayak kecil. Emang lo kagak dengar? Ya kagak denger lah. Bang Abdullah, kencangan lagi. Nah, kalau itu emang di sini tempatnya, Pak. Lu boleh masuk nih. Enak aja lo kata dapur. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati Pop ini di dalam belum berkenan kalau belum buat syarat buat dirinya. Ini ketawa gendut. Pakai saran. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa. Iya. Pisang emas mahal harganya. Coba Bang sabut minta apa? No, gue pengen segerobak emas buat maharnya. Waduh. Bang Abdullah gitu. Harta kita. Eh, yang dimasuk sama orang sini kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang. Nih, hadepin lu Pop ini punya palang pintu. Oh, jadi mesti ngadepin palang pintu. Palang pintu, Bang. Eh, Bang, palang pintu bagaimana yang mesti gua hadepin? Yuk, kasih tahu yang namanya palang pintu. Hah? Iya, lu jangan kata gua lagi dah. Coba lihat. Iya. Siapa tuh nama pengantin? Bang Abdullah alias Bang Adul alias Bang Dul yang barusan menang. Eh, salah ya? Salah gua. Salah kemarin. Sama namanya. Nama dia. Ya. Rambut panjang jangan dikepang. Maksudnya? Ambil pitik di dalam laci. Maksudnya? Lebih baik Bang Abdullah lu bawa pulang daripada ini hari gua kawinin sama Bang. Eh, ngomong sembarangan. Eh, Bang Abdullah. Saya marah nih. Marah. Punya mulut sembarangan ngomong. Eh, asal lu tahu ya. Iya. Masak sayur asam di dalam panci. Iya. Udah matang taruh di atas peti. Daripada dikawinin ame banci, mendingan kita berkelahi sampai mati. Tenang, Bang Abdullah. Ngomong sembarangan dia. Ah, Senayan jalan lurus, pukul tong tong kayak cerme. Ini hari gua mau jalanin jurus, Bang Po, tepuk tangan biar pada rame. Benar. sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus, jurus bukan abang punya palang pintu. Mana? Kasih juk. Tuh, menunjuk-nunjukkan dah. Tunjukkan dah. Iya. Kasih tahu. Ya. Eh kalau kau tahu dalam mesin itu lu kudu tahu harus tujuannya. Pengen tahu yang palang pintu dia gua buka aja buku lagi. Eh, set, set, eh. Eh, cukup. Taruh nyontek lagi. Buat lo, mainnya di sini bibir udah jontor. Hei, bawaan. Oh bawaan. Gua pikir dipukul dia. Jontor bibirnya. Dari pabrik itu mah. Salah cet. Udah bawaan pabrik. Apa lu? Kayak paling seger-seger minum es kelapa. Kalau diminum emang seger rasanya. Abang kok jangan lupa, saya tunggu sawerannya. Jangan ngomongin. Jangan ngomongin. Masalah mah. Gak apa-apa. Sawer, jangan lama-lama dah. Jangan lama. Iya, lu matiin yang mana, Ki? Lah jadi gua suruh bongkar palang pintu, Bang. Iya. Eh, ini hari gua bilangin sama lo semua. Lu baik lu Bang Abdullah. Eh mana bis? Mana bis? Nih truk. Lo kok truk-truk? Lu ke bis-bis. Masuk kayak orang mana bisa? Nah, yang begitu lu ke bis-bis gua truk nih. Gua kalau marah begitu kadang-kadang. Ya, apalagi gua kalau di Lu ngelawan. Ada nih. Apa nggak bisa denger gua omongannya? Lah gimana? Balik. Nggak bakal nanti gua balik kalau belum Abang Abdullah masuk dalam. Oh, lu jadi nantangin gua. Iya, lu nantangin duluan. Belum tahu siapa gua. Nggak kenal sih lu siapa gua. Lo boleh tanya nih orang segini banyak kenal gua nggak? Kagak. Gua datang. Mampus. Gua datang. Gua kenal. Mana sih? Lah iyalah. Yang kompak apa sih? Kalau biar gua seneng gitu. Ngaku banget sih lu kenal. Oh, jadi po, semua belum pada kenal. Lu kenalin diri Oh lah. gitu saya kenalin. Iya. Eh, lo kenalin. Nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gue yang paling tampan. Kapan dari mana? Kali aja dong. Lu paling bisa gua buka masukin lu. Kalau ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai lu semua gue bungkus sama kain kapan. Lu kira gua pancong. Kujang, ya. Eh bang percuma janur kuning lo pajang kalau gua sama rombongan lo halang-halang. Eh kalau pop ini nggak bisa bawa pulang, batang leher lo gua pajang hilang. Buset, lu nantangin gua. Lah iya, udah lanjut dibayar galak sini. Bang, kalau kata Niki Astria bilang, dunia ini panggung sandiwara. Ada cerita pasti ada peranan. Maksudnya? Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Gue banting, gue bebasin lu dalam comberan. Lawan. Lawan. Habisan pantun nih bang, ajarin dong. Beli tali Beli tali di pasar kerupuk. di pasar Krukut, Burung perkutut burung perkutut di pohon buni. di pohon buni. Masa berkelahi? Masa berkelahi? Gua kagak takut. Gua nggak bakal takut. Yang gua takut. Yang gua takut. Ame bini. Oh gitu bang. Ah, lu malusin. Bini lu. Nah buru yang mana malam itunya lah. Balik, Nggak bakal nanti gua balik. cari perkara lu. Lah ayo gua. Tangannya keras juga kayak kuli. Hes, hes. Awas yuk. Bibir doer ketimpa alu. Ya, Gabenya setetampang. Yang mau nyawer mah jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga nggak apa-apa. Bang, main dorong-dorong aja. Lu pakai gantian, lu takut lu. Aku gantian. Hei, gua geli. Lu takut ngadepinnya kayak gini, cetakan terakhir. Gua takut dicatek, Bang. Lu jadi mau ikut-ikutan juga? Lah, gua kepalang tanggung nyampe di sini. Oh, jadi begitu. Eh, minggir, Kang Leng Songwan. Lu balik, ngapa nyuruh gua minggir? Eh, nggak bakalan gua balik. Oh, jadi begitu. Lah iya. Bang, dari Tenabang sampai Kuitang, jauh-jauh beli ketan. Maksudnya? Ini hari lu nantang, gua gantung, gua bakar lu tengah hutan. Waduh. Ntar bunyi petong bang pelor 12 kantong. Ya. Jauh gua tembok dekat gua potong bangkai gua letak biar warga sini. Manyun, manyun, manyun. Bangun. Oh iya, Mas, bangun. Gua aja gak pakai WA dulu. SMS ke. Adil, jangan nyengir aja. Lemparin tuh, Bang. Apaan? Bangku lu lemparin. Adanya yang nikah dia gemeteran. Ya kan pengganti babe wajar. Gas. Ajar lu. Eh, deket sedikit. Urusannya berantem gue ya. Lu Ini tanggung jawab gue nih. dibayar lu. Bukan apa, Bang. Dia mukul gak bilang-bilang. Eh, gue bilangin. Merah-merah buah delima. Ya. Iya. Kalau dimakan enak rasanya. Maksudnya? Yuk, kalau mau klik kudu yang lama biar ada sawerannya. Tadi saweran mulu. Gua udah gede banget. Gua bacok udah beneran kan lu. Sawer, sawer. Ayo. Ayo lah. Kawan. Habis ini yang berantem. Ya, ada lagi. Ini jadi kastok nih hari ini. Jangan cuma ngoceh doang. Lah gua turun. Iya. Lagi cuma MC doang kan. Gua turun. Dulu di alur laut nungguin gua ini. Awas, tutup. Hebat tuh dapat kopi orang. Kayak gasing muter-muteran. Sarungnya ngeribetin. Dan nih kopi lo kemana? Aku dapat sarung. Lo rebut kopi aku eh. Lanjut. Nah, bisa habis Ya, lanjut. Lu yang minta Gua pengen hari satu dulu lawan mau dua. kapan? Gua seksa lu nyari. Lu yang minta satu lawan dua. Tanggung jawab lu ntar. Ya tenang aja. Iya, gua tambahin kan. Gua tambahin 20.000. Tenang, lo RT lagi mikirin. Gua mau nyawer. RT lagi mikirin. Mau nyawer deh. Pulang lihat mana? Awas. Eh, dia. Eh, Pak. Mataku enggak kelihatan mataku. Aduh, mataku gimana? Set. Kan enak tuh kelihatan. Main, masih main. Bola. Ya main golek gitu. Sundul. Oh, sundul kayak bola. Mati lu. Ih, kena nih. Pindahin, pindahin, pindahin. Kali kenapa? Kali kenapa? Main lagi, main lagi, main lagi. Lanjut, lanjut, lanjut. Ayo, main lagi, main lagi. Hei, lu kata tuh beras orang. Hah. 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 Ya, tadi lu gua lihat situ. Awas. Eh, lu kenapa beneran? Lah gua, ada gua dibayar pakai duit beneran me padel, mau kata apa lu? Eh, kita di sini main palang pintu. Gua tahu main palang itu. Ngelestariin kebudayaan Betawi. Eh, budaya Betawi emang kudu dilestarikan. Kenapa? Kebohongan. Eh, gua dibayar pakai duit beneran. Lu kata nih yang datang orang-orangan. EPA. Lah gua Walaupun kita marah sama orang, Betul. yang namanya kita main palang pintu, mainnya bohong-bohongan. Contoh gua marah sama temen gue nih. Nih, Oh. nih. Cak, Tuh, kalau kemarin begitu. tangan doang yang bunyi. Benar. Iya. jadi begini. Tak. Oh, ini mari. Oh, Iya, begitu. Tadi gua gimana? Gini. Enggak boleh. Nggak boleh, nyontoin. Contohin doang. Boleh. Nyaring banget. Enak. Ya. Gua kadang-kadang pebiji akar. Pohon padi buah nak emas. Betul. Lo gondrong bukan pendekar. Kalau mandi jangan keramas. Buset. Eh bener kata lo pohon padi buru anak emas lape puan dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata nih gua mandi jarak keramas janda-janda masih banyak yang naksir. Oh, banyak janda aja dah. Pilih yang mana aja dah. Eh, paling enak rokok Haji Samsu. Iya. Rokok Haji Samsu, rokok kretek. Betul. Mana ada janda yang nafsu. Nah, muka aja mau ketek. Muka mau ketek. Ketek kayak muka. Sekarang gua tanya lu. Kenapa? Hah, lu siapanya si Sidul? Eh, gua saudaranya. Ya kan namanya si Adul kan? Ya gua singkat aja dah Sidul lah. Gua kata, Gua saudaranya. Hah? Saudaranya. Saudara dari mana lo? Dari sini barusan tadi. Hah? Ketemuan. Nah lu aja abang ipar gua bego. Pakai lu ngaku ke saudara. Saudara kita ya. Ya, Lu iya aja nih. Si mangga bae pengajar. gua saudara seiman. Apa lu di lemari lu apa sekarang gua tanya? Bukan masuk. Lah enak Eh, aja. ketik rapi jangan yang cengkir. Iya. Rapi muda jangan Betul. ditusuk. Lebih baik lo pada minggir. Sebab Oh. si Abdullah pengen masuk. Enak aja lu kata di dapur masak masuk aja. Lu mau ngapain? Eh, gue kesini mau nikahin Bang Abdullah sama yang kopi ini yang cakep pengen duduk di Oh, pelaminan. lu jadi pengen dudukin Bang Abdullah lu di persalinan. Pelaminan. Yang di dalam. Pelaminan. Lah, pelaminan. Enak aja pelaminan gua bongkar. Ah, iya. Ah, Juga gua ya. Gua pindah ke Hambal. ambalnya gua gulung. Gue pindah ke ubin. Ubinnya gocor. Gue pindah ke kamar. Ke kamar gue ngikut. Kamar juga ikut lo. Adem. Apa? Eh, terserah gue mau di mana. Eh, ini gue kalau udah marah, tangan gue masuk jempol nih ular nih. Lah, bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu sejatinya belati. Maksudnya? Laksana ayam, lo jago, gue jago, mudah adu kita buktiin siapa yang Jadi- pertama mati. Ya, wes, ya. Bercanda, gua. Lah, lu di situ. Salah gua. Gua ngapain lo? Tadi pengantin lo enak. Gila, gua kayak topeng monyet lo. Nah, di rumah gua lo. Yang bener lo, di sono gua denger enak. Gua marhaban, enak banget bangun bangun bangun. Gila, gua media lo kayak topeng monyet. Gering, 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 gering. Gua pukul nih. Lah coba. Buat, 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 jos. Ke gua. Lah, belajar gitu. Eh, Muka gua kayak ikan pindang. aku anak kelapa. Kaki lo berapa? Dua. Tangan. Dua. Kenapa bang kelai pakai tangan? Ah, Kecil lo bagi gua. sombong dia. Dua, dua. Pakai tangan dua. Lu mau bener-beneran? Iya. Benar. Ah, ah. Nggak nyesel di Nah, akhirat. nanti gua nyesel. Yakin? Iya. Tek, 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 tek. Saat. Iya. Eh, ini leher bu. Kecil di sini tuh. Eh, leher gua nih. Nih, kita nih. Ayo. Iya. Ayo, nih, Kok. Coba. Wah, bagus saya begini kok. Langsung tangannya ditinggal. Masuk kalau nggak begini, gua kena. Makan gaya lo. Belum dimantrain. Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Siapa yang dapat pasti keperet, golok kecabut, jangan pada kaget. Hei. Hah, Ditajem, ditajem, di. Di. wah, Ditajem, di. Nah, lo kemana tuh golok? Dari apaan? Mana lo? Golok kemana ya? Dari apaan? Mak, golok saya mana, Mak? Mak, jangan ngompol, Mak. Repot. Ngomong. Waduh. Golok saya diketekin. Gua. Eh, Mak. Eh, tajam. Lalu takut tadi kalau saya cecek Udah. Lu ketusuk beneran lu. Kering kering. Dikata gua kagak bisa kali main golok. Kacak lu hari. Ya, ya, Mas, ya. Oh, mana? Eh, tajam ini. Ini tajam ini. Ini, tajam ini. Ini, tuh, tajam ini. Ini, eh, lu mau ngapain gua? Oh, oh. Nyerah gua, nyerah, nyerah. Nyerah. Dulu. Astagfirullahaladzim. Buset. Hebat lu. Hebat ah. Hebat mata lu soek. Hah. Minggir. Melejit. Ya, ntar lah gantinya. Di situ bayaran 50.000. Bisa Sakit, blingsar. sakit. Lu ngakak lagi. Ah, gimana, Bang? Apanya? Apa udah boleh masuk rumah saya, Bang? Pak, Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Maksudnya, Untuk syarat terakhir, gua denger-denger rombongan bisa ngaji, coba Bang lagu Sike ente bawain. Bang, Ah, paling enak kue bike. ya. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca sike ngaji senin itu lakonin. Ah, coba deh, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تلك عن كتابته بطون الأمراض. كان صلى الله عليه وسلم حسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana bang? Masalah bang Klai saya udah ladenin. Betul bang. Masalah baca sike ngaji, ah bang juga udah dengerin. Betul bang. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Cukup nih bang. Nonton lendong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersiling. Abang berombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Atau lagi nih bang? Apa bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasa berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Kabul bang, kabul bang, boleh masuk nih bang kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya marhaban. Selamat datang kami ucapkan kepada rombongan calon mempelai pria, yaitu keluarga besar Bapak Arif.